Masifunde isiXhosa no-Under Penguin neetshomi zakhe. Ndifuna ukudlala ujingi. I want to play on the swing. Masitshoni sonke, let's all say it together. Ndifuna ukudlala ujingi. Kwakhona ndifuna ukudlala ujingi. Nantso, niqhube kakuhle. Well done. Uyitsho njani ngolwakho ulwimi? How do you say it in your language? Comment below. Ze niphinde nibuye nizokuqhubeka ufunda isiXhosa no-Under Penguin neetshomi zakhe. Don't forget to like, subscribe, and thank you so much for watching. Bye!